Ha komantu ne pen kachesong aphurkimo kachini abang dote neli tha pulo juru ne dep pu lagi. Lasi neli Mukrang Bey ke-et kethekdunlong kachesong pulo tangte neli ke hala irikong acheplok ahut dole ho. Nanglitum ta demand ke isivet lone pine. Halaso ta bang akhei aphan amen ingthan nangji to ho, jat nangji to ho. Neli ke neli irikong cheplokdunveklo. Dak la Rongnihang mesi kechenglo, hadak dunthorlo. Lapen labang chokchelang constituency langsong pen konglong nanglang ta konglongdun sese sese lo neli ke. La anta chokchelang pusi thoila si inai pu ta thoila ta idun thulo. Anta pini ko-an angdeng dong kele ne neli labang chinidunde ta. Oh. Lasi kachesong angphun. Lasi neliphan tame nangtokpik, Facebook along nangtokpiklo. Mukrang Bey ke-et konatsi kedokoklo pu. Konatlo lapu. Bongo Sena atumsi laphan namdetlo pu pulang. Chelangdunbomlo, ingnekdunbomlo. Sixth Schedule kapiphuk abanglo lake pu neliphansi. Neli lake paphuk dak unte nanglitum kadokave ta kam avedetlo. Lasi lason chejong nangne neli abang jasemet pe kipuji abang ke. Kacheklangdun nangji an cheklangdunlo, halaso ahut ke ante nanglitum kepaphukphe atum ke nangklangdunde mene mena anta neli halaso ke nangjongji nanglitum aphan. Pini Mukrang Bey ke-et pisi vangvedetlo pu ani chejong nangne, lasi mo het S.C. Kathar along akloi kepedun nangnak ilitum la la vangvedet chejong nangne, itum Karbi ante Karbi do-an setame apor ahut si chetongpo. Komatne lo kethek abang ketokver abang ke lo ketok masi nangkesongdunpo. Pamo het jong dason dak thalo ke, mane tangka maha khia dat dos tame alang kaprek asai dokoklo. Lang abong pine kechor menang rapdun, la ta isi kachesonglo ke ante. Lasi anuttin kachesong si kapreklo, lasi mo het ingjir ta ningjelo, Facebook, social media along tok arang noi pu. Hala ketok abang ta pale thek-o abang si patok nang, followers do-o abang pule petok nang la ta. Ketok pen ta lebompo ke. Lasi ilitum kachesong vangbom atum ta dolo, lapen kapu asai klembom ta dolo, tangka maha nangkerapdun ta dolo, ining nangkepathedun atum ta dolo, lasi lahelo kachesong. Kadokave jongsi itum along 10 lakhs amonit abang ke ni jang chuchudet tahai lo dak hu. Lapen ke ako ilitum si siksak thupo, motor kave, jat ave, hala osomar chiru hangjo hanghai hala sa kasiksak la. Si jasemet pet kacho kangtung abang ke dak, ilitum dak Rongnihang lo, ladak lake second Rongnihang pulo, second Rongnihang asor do ilitum along, hala ilitum aphi jo. Netum, lake ari asor pusi pupo dak, dak rong asor lo. Jasemet ari asor ke dak KSA atum lo he. Ta alangtum tame ning nangpathedun. Joike joiphang lo vanglo. Alangtum ke lang abong kedo tang rapdun la. Jo lahai helo. Itum kacherap nangji abang ke. Lasi ilitum kachesong pulo tangte ining abang lo jasemet pet abang ke. Non abang ke ilitum kachesong pu amat hala armu aphai pong ni manai ni dunlun choi chok idai mati. Ining abang ta do nangji ke mati ho. Kachesong pu amat armu aphai pe-ongdun chok amat dap dunlun ma alomso ning hangte damjui alomso vangthu. O an cholongji amat an choden ma vangthu jui la kali dia nangji. Lasi anuttin aphan tame son chejong tot tera, ilitum Karbi ante Karbi, ilitum kachesong apor ahut kachesong, lapen vang anta vanglo, vangve atum ta kevangji aphan abang ke ilitum alangphan jongsitsit jongvokvok pen ipavangjipo abang ilitum matha nangnelo. Ilitum kachesong jongsi ardi dolo, ma itum chesong jongsi ahokpet lo pulote bang vangbompo. Labang ilitum matha thilo na, lapen vangji pusi neli ning chethe, lapen kevang un-e atum sitame kaprek kaprek asai dolo pu ilitum matha lo na. Lasi penang an halapu isi asai kachesong, isi asai kachesong nangmandetlo, isi asai kachesong abang ke la actor actress aphan kejong lok. Nangtum ta kachepardan si thek cholo, reels kaselam si thek cholo pu hala abang nangnelo. Reels kaselam ke ingtonnoi. Dak kachesong le vang-oi pu ka. Athe kachesong abang dang the-o, ilitum dak Diphu ta chesonglo. Ha, Kheroni ta chesonglo. Ha, Volongkom Aji ta chesong, sonsi along kaprek kaprek kachesong lasi vangdet un-edet tahai. Lasi kevang anta kevanglo, vangve anta kevangvelo. Lasi ilitum abang ke kachesong atum an abang ke dothip nang, chesungbom nang. Lapen ilitum aphan nangkeja atum do, jasemet pen ilitum Karbi Student Association, haladak Central Executive Committee atum nangjaponbomlo, ko-an angdengsi pon nangji ma, kopi ansi ningje nangji ma, kopi ansi ington nangji ma, kopisi ningje nangne ma, alanglitum alam si arjudunbom lapen democratic way chesungbom pulotangte itum angdeng chunji pusi neli mathadam, lapen labangsi kroidun nangpo. Lapen ilam kacharju ta kenangsot. Alangtum keja hedi. Thurlap nangne lang, thurlap nangne, ingnilap nangji te ingnilap nangji, lapu klem nangne te klem nangne, lapu klem nangji te klem nangji. Keja abang ave te siksak lo itum ke. Hala Angtong Ingti le kaningje ason he. Hala. Kachoklem kechokche aphan lo ilitum rat pensi ingvai nangji. Kachoklem kechokche lo pon ilitum rat pensi bisar nangji. Ajat asai amo sami inutvet amonit karjap un-e. Lasi rat pen karjap along ke madu tame nangkham ke-un-e. Rat pen akemang along arjap thip lo pon te, madu pusitame nangkham khesi un-e. Non apor ilitum Karbi akhei atum kesung ikopi ajoinelo pongte, anut kaprek pa kali, alam kaprek pa kali. Keche kebe vo-ik aso atum, ilitum alongri along kedodun pen, ilitum aphan ipran imui samai karmuji aphan kabor-i, ivi iprik nangkepabu, laso ajoinesi non apor ilitum ali arai along sami ingni nangkoklo. Lake ilitum ningsi paprai nangne, ilitum aning kipung chepaprai nangne. Ilitum akemang, ilitum akali chunche tik paprai masi nangne. Kaike sami ning kekang, ning kipung, ilitum akali longvek nangji pu ning arlo kaike sami chibi nangji anuttin sami. Non mut mo pen neli pubomlo. Ilitum Karbi akhei lapu-an avelo ma? Heloving, heloving pen neli pupe. Heloving pen nangkele atum neta atum angkelo atum ke neli chinilo. To justice, itum penang an ajak keding damlo, lapu Nijang Karbi Anglong tang-et si lapu nihang nangthutan itum pini dak throk, pini throk arni Thangthang chiklo pen non kechengthui aphan pini ta chesiklo, si non itum dak Central Committee amaiphu akhai J I Kathar aphan sa inghong tonglo, itum dak non elomso pen itum chengthupo. Lasi kaningje pon-oji alamthe ke avelo, kemang ke akimi ta kalilo, lamdun akimi thangta avelo. Seta non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ha 2016 aningkan pen karju. Lake che kebe aso amen komantu si kangthanji ma pu laso alamthe si pini le thot arjupo. Penap le the anglak tara si arjupo. Penap le arni nangklang tara si arjupo. Athema la ingthanthe pulo tangte Karbi Anglong si virdetpo ke ante. Oh, virdetpo ilitum. A council ta jasemet itum kacharli ahin, katiki ahin, lapen beha bepar ahin ta itum phodunde pinlo. Asitin ahin ta itum phodunde. Non anu jokpi isi vetlo lake council ahem an vetlo. La council ahem arlo ta ilitum bangphli pho akeche kebe ke aphu ke nangjang-etlo ke. Lasi lale kephu ta avelo kejutlo lake. Non asakchi thengpo la council ke. Lasi non kachari bom atum ke rat aphan chinghonpo, chelanapo, cheraikompo pusi laso anghoi along kangnilo ke ante, pi aphansi kangni lang ante. Si pini rat chehangjo. Pini lapu-an kachesong alanglitum anu kangthong amek charche chekrongdet abang ke lake. Si ning duklo lake. Lasi pini le thot ta pulo la kachesong atum thi thi non reng reng non ta netum klemkle pu laso kaningje abang ke lake arpu pen kachetrek mati di. Lasi lake chelar nangpo. Chelarsi non laso akemang kosonsi pechun thekji ma laso alamsi angho pen nangbar nangpo. Lasi pini rat det aphan chiningrilo, ilitum kadokave ta dak Karbi Anglong Autonomous Council si tongphrong nangpo. Arju nangpo, arju hai nangpo. Adon tin arong tin abangphutin angho pen ta nangbar hai nangpo. La keche kebe parok aso amen komantu si kangthanji ma pu abang ke itum kadokave ta arju hai nangpo. Lahai thevetlo. Okay. Laso kali rok ajoksi pini itum Karbi Anglong along ke keche aso atum non itum Uttar Borbil along ke nangbui plaklo jo. Labangso kangthanthe, labangso aron kepathikthe apotlo. Lasi non isi kipu dai abang ke labangso aron klemklelo pulo tangte, klem un-elo pulo tangte netum aphan APHLC atum aphan chiklo jon throk apor nangpinon, netum council charipo, netum ingthanpo, laso aphi nangtum chari non, agreement lagle chetokdet na APHLC pen. Jongsi Tuliram Ronghang kroi pulo tangte nangtum jongsi ingthan ahelo klem ahelo te netum aphan chiklo jon throk apor nangpinon council lo, netum ingthandetpo. Nangtum jongsi hai helo pulote, laling Tuliram Ronghang pachini manglan chol. Extra, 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 extra.